ba bua ba tle ba social programs ke ya la mela hanga pe ka jeno me ba bua ka teng he ha ke mo ka jeno a ke ka le bona ya le mo go dispute phege la ka mona me ke la ka tsa ka le dumedise ba bua ka teng ha le feke go me se ba buita ba bui ba ratehang ke a le dumedisa hle ka lebitso le nang le matla la moralo wa rona Jesu Kriste yena yeo a ileng a re lefella melato ya rona ka hore shwela sefapanong sa Golgotha hore ka bophelo ba hae ka lefu la hae re tle re be majalefa a bophelo bo sa feleng. Amen. amen mo go tla ba bua ka teng he ka jeno ke ka mehla ntse re hasa ka Facebook le YouTube ba bua ka teng me ha o shwetse ka yona Facebook ka YouTube he o ka ngwa boteng la ha mo no fela he ebe ha eba go na dipotso tsa di aga bana go etlang tso tsa hao tlatsetso ga di bana go etlang ba bua ka teng mme ka o tshwara hle ntle se yana ba bua ka teng ke kopa ile thapelo e bula mosebetsi ona ka morao mo no he ntate pheke a tswele pele ka mona tsa modimo mo file ngona mme ba bua ka teng hle hela ka tsa go fela lebitso la moifo wa eso wa social programs ge a leboa ka tshetse yona go tloa le mosase ka le sena go fihla mafelong a sona ka jeno mme ge kopa ya tshetse tshwanang mosese sa 24 di ka o tshwara se re fela happy new year wa bua ka teng godimo be re gona ga tlo kena se se setšha mme ka o tshwara ba bua ka teng hle ne ke re fela ke se le ba leta ba tseno bitso la moifo wa eso ke kopa ye thapelo e bulang he moruti wa ka a tswele pele ke kopa ga pele Jehova le moloki wa gona ga re bua ntate ka motsolo go fina te modimo tate ge a tseba ta gona ga re phele ba ntate re kileng ge ba bohlale ntate empa re ga phela ba ona mona modimo tso ga o isa te modimo wa gona mme ntate o batla ge fetoe ge tshwana te modimo ga kopa ta hona jwale mohlanka ta rona ke yona ka jeno ke ngwana motho ta gona a entse ka madi kana mala madi te modimo ta rona ge mme go yena ga ta re kileng ka jeno mo sebedise re di tshware te modimo ta rona ga go kwantso ta gona ka yena te modimo ta rona go thusa ga te gile pro tsona ta gona ke ke tsona te modimo go kwantso te modimo gona mme tle re phela ka ntso te modimo ta ga gapela hle ela mohlanka ta ga mme ya gona ba le te modimo ma yo halanga matele pele ta gona a mo thusa go mantswe o hlena te gore di wa tlhophile ga te tle ga bua ga jeno mme ya le na ra a gobele e se molaetsa fa ta gona ta ofisa o gona ta gona empa molaetsa o tshwana ta gona lo ga ta gona o tlo buela te modimo ya te ga kapela bohle ba kula ta gona ga jwale ba thusa go fola ta gona bohle ta gona ba tla mesebetsi ta gona ba thusa ba fana mesebetsi ta gona bohle ta gona ba hloka go kopa ta gona hle go kopa ra re kileng di ba thusa ta ba di fumane di tshware te modimo ya rona ga tele pe ana jwale ba re gaswa ga jeno ya te se re ba tsohle go ya ta gona go fihla ta ge fihla ka tsena ya gaswa ga jeno ta gona gore ya ta gona ha bo ona mona modimo a tlang ka tawa te modimo a ka se ga kapela amen Amen. amen mo kutu ka ha tswela pele ka modimo a o hlwaile ta ka jeno go buela gona ta gona mme re tla khutla hape ke tello mane ha ga te wa patela he se mona ka jeo ta gona tate moruti mme ka o shora sena te go papa o tswela pele godimo bere wena Sehloho sa rona sa bateng sena se kwalang selemo sena sa 2023 babui ba ratehang ke se matla haholo se reng pheko bakeng sa pherekano. Pheko bakeng sa pherekano. Pherekano e ka hlaloswa e le ho kgathatseha. Mohlomong motho o kgathatseha hobane bophelo ka tsela tse itseng ho na le dikarolo tseo di sa tsamayeng hantle, di sa mo tsamaeleng hantle. Mohlomong ke taba ya bokudi. Bokudi ke bona bo a kgathatsa
bo hana ho ya moriting. Taba eno e ka bakela motho kgathatseho, e ka bakela motho pherekano, mohlomong hape e ka ba ditabeng tsa moruo. Ha moruo hana ho tsitsa, dikoloto di hana hore di hle di fele, kapa ka mohlomong boikarabelo bo boholo, jwale lekeno le lenyane. Re sitwa ho fihlella ntho ena le yane e le dintho tsa mantlha tsa bophelo. Taba eno ka boyona e ka tlisa kgathatseho, e ka tlisa pherekano. Ye nngwe ka ba kapa dikamano tsa rona le baahisane ba rona mo re ileng teng, ha di sa tsamaye hantle, taba eo e ka re bakela pherekano, e ka re bakela bohloko. Kapa mosebetsing, ha dikamano tsa rona le basebetsi mmoho le rona esita le baokamedi ba rona di sa tsamaye hantle, taba eno e ka re tlisetsa pherekano, e ka re tlisetsa bodutu, ya ba re ikutlwe monate. Ebe lentswe la Ntate Modimo, la Morena Modimo le reng maemong ana. Ha ke ko meme momamedi a ratang go phetle le nna Evangelieng ya Johanne kgaolo ke ya 14. Re tlo bala temana e le nngwe fela e ke ratang haholo, temana ya pele. Ho no bua Morena Jesu ka sebele kwano. Yena kileng a tla lefatsheng a tla apara kobo ena ya rona ya nama, a ipapisa le matshwenyeho a rona, a ba matshwenyehong jwalo ka rona. Ha ho ntho e ntjha he, momohi ya ratehang, yeo re fetang ho yona, yeo a sa e tsebeng. Tsohle matshwenyeho a rona wa tseba, jwalo ka Mminathoko e mong a bolela a go tseba mathata a rona, o tseba matshwenyeho a rona, o tseba le ho utlwisisa bohloko ba dipelo tsa rona, o bala dikeledi tsa rona. O la ka ba lefatsheng lena a tsamaya ho lona. Ha ho ntho e ntjha e re fetang ho yona ya sa e tsebeng. Ke ka hona buka ya Bahebero e tla tjho jwalo, e re ke ka hona a kgonang ho utlwela bohloko, hobane o ile a utlwisa a re ke Johanne kgaolo 14 temana ya pele fela, e re pelo tsa lona di se ferekane. Puong e nngwe ya Senyesemane mo ke badileng e re let not your hearts be troubled, let not your hearts be troubled. Dipelo tsa lona di se ferekane. Dumelang ho Modimo le ho nna le dumele. Jwalo ka se ke boletse, bophelong mona bo re bo phelang, matshwenyeho a mangata, dintho di ngata tse tlisang pherekano, di ngata haholo. Re se re di lokodisisitse ha re etsa selelekela sa rona, re etsa ka letsa mane, di ngata haholo. Morena Jesu ha bua mantswe ana primarily kapa setatong, o a bua ho barutuwa ba hae ba seng ba le 11 jwalo, hobane Judas ke o sa tswile ho amoheka. Ha bua mantswe ana Morena Jesu o tadimetse tlhagiso ka pele ho yena, wa tlhagiswa sefapanong sa Golgotha ka mora lemo tse 3 kaofela tsa bosebeletsi tsa ileng a di etsa, a fodisa batho, a fepa ba lapileng, a tutubolla ba sa boneng, a bile a tsosa le bafu. Jwale di tobile yena jwale. Ha le mona le lekgatheng lena,
o no ka lebella ke neng ka lebella mo ya ratehang hore o tla tlelwa ke pherekano yo kgolo ebe go utlwa bua mantswe a hlomolang fela a go ikutlwela mohloko ka mohlomong empa bakeng sa ho utlwa bua mantswe ana a re dipelo tsa lona di se ferekane go utlwa le mokgothatsi a kgothatsa ba bang hore dipelo tsa bona di se ferekane barutuwa ba hae baapostola ba hae ho no hona le mabaka na ka etsa hore ba ferekane ku utlwa mantswe a morena Jesu ha ne a ba lemosa hore o tla thagiswa polelo tseo e ne le tse nyahamisang tse ba neng ba sa di lebella hobane barutuwa ba morena Jesu a mang a mabaka a bona a botho a ileng a etsa hore ba siye sohle ba mo latele ke ya hore ba ne ba hopola hore morena Jesu o lo nka trone ya lefatshe o lo ba namolela ho Maroma ho mmuso wa Roma o nong o hatelletse Majuda o tlo hlolla diparamenteng tsa lefatshe lena o lo nka puso jwalo ka mohlomong ba tla fumana maleu le bona ebe matona kapa ba ye di-embassing jwalo empa ebe batho ba bohlokwa ba hlaheletseng ka mahetla le bona ka hare ho setjhaba empa ho letebello ya bona e fetoha maswabi ke ena ba bolella ka lefu hore ke tlo shwa ke tlo thagiswa ke tlo shwa lefu le tlontollang ka ho fetisisa lefu le bohloko ka ho fetisisa la ho fanyewa thupeng la ho fanyewa sefapanong mui ya ratehang ha ke tsebe ho wena le nna selemo ha se fela je letsatsing la kajeno hore na ebe nna le wena boikutlong ba rona re ikutlwa jwang ka bophelo ka bo bona ke ne ntse ke sheba marangrang mona le dipampiring selemo ha se fela je ho na le batho ba tshabang madimabe ba ipolaileng re bala le ka batho ba nyametseng hobane ba re bophelo bo ba imetse ke ditaba tse ngata fela tse bohloko tse etsahalang mme ke rata hore letshehare lena ha ntate Modimo a re thusa nna le wena ke re fumane setlhare ke re fumane pheko kgahlanong le pherekano le ho nyahama kgahlanong le bohloko ho no bua monga bophelo yena yane ya neng a le teng eteneng ha morena Modimo a re ha re etse motho ka setshwantsho sa rona le ka ho tshwana le rona ha Modimo ntate a ne a bua o na bua le mora wa hae Jesu Kriste le moya o halallang yenwa ke a re tsebang ka ho fetisisa o re tseba ho feta rona ka moo re ka itsebang ka teng ha bua le rona o re dipelo tsa lona di se ferekane re tlo sheba mabaka hore na hobaneng a re dipelo tsa rona di se ferekane o re dumelang ho Modimo le ho nna le dumele hobaneng a ka re dipelo tsa rona di se ferekane lebaka la pele ke la hore ke yena re entseng wa re tseba hape e molopulli wa rona o re shwetse sefapanong hape o na le morero a o tla re lata hore re yeng hae lehodimong ke re lo phomola ke re lo ba le boiketlo ba le motse sekete e seng ho fela ono fela ka mora mono re lo phela ka ho sa feleng lefatsheng le letjha o dipelo tsa di se ferekane hobane ke senatla dipelo tsa rona di se ferekane hobane ke senatla wa re namolela re mo meme e be ena ya re lwanelang ditsietsing le diqholotsong tsa bophelo ba rona ba jwale re bue le yena re thulana le mathata re bue le yena mathata a kana hlaha ka dikanta tsohle empa ha re hopola hore dipelo tsa lona di se ferekane ka mantswe a mang e ka re hore tshepa nna ha re le dumele ho nna
le dumele ho Modimo le hona le dumele. Tshepang ho nna ntshepeng dipelo tsa lona di se ferekane. Taba ena ngopotsa pale e monate e kileng ka e utlwa e kgothatsang ya ntate ya neng a lema masimong ka dipolo, jwale a tsamaile le mora wa hae. E ne le nako tse kang tsena tseo pula e le ngata, jwalo ka re na le pula e ngata hona jwale. Letsatsi ha le dikele re sa fumana ditlhonolofatso tsa pula. Jwale ho tloha letsatsi le leng ya ra ba tswa masimong ba bona lerunyana le letsho ke lane le tla le kopana ka pelenyana hwa theoha sefako, mahadima ba teng, pula ya hlahana hampe haholo, dikgohlwana tsa tlala, ba koloba haholo le dipolo. Jwale ho thwe itse ha ba bona sefate ba tshabela tlasa sona, ba ntse ba koloba jwalo. Jwale ho thwe mora o ne a hatsetse ho a neng a se a qhaqhasela, o ne a sa le monyane mora enwa, le dilemo tse 10 o na so di etse. Ya ba ntate o tshwara mora wa hae mahetleng mona wa mophaphatha hore kgothala moraka, hobane re lebile hae kgothala moraka. Re hloka nakong tsona tsena tse qholotsang, re hloka ntate e leng Kreste hore re mo dumelle hore e be yena ya re kgothatsang, ya re phapathang le ha e le mona re feta tlasa diqholotso, ya tla re kgothala moraka, kgothala moradiaka, hobane ha re so fihle hae, re lebile hae. E tla be ke sona setlhare sa rona ho tshepa Jesu, ke setlhare kgahlanong le ho nyahama, kgahlanong le pherekano, ho tshepa Jesu, ho tshepa Jesu. Ke rata sengodi se seng ha se bua taba ena, se re ha re na lebaka la hore re ka nyahama, le le leng o thwe le le leng fela ha le yo lebaka la hore re ka nyahama. Ha re na lebaka la ho nyahama, se tswela pele se re hobane re tseba ya tshwereng bokamoso. Se re sengodi sena tsietsi ya rona fela e ka ba fela ho lebala nako tse fetileng le ka moo morena a re tataisitseng ka teng. Momamedi a ratehang, tshwara taba ena hantle, mmamele hantle a fihla ntlheng ena, o mmamedisitse hantle. Setlhare o batla ba mohlodi kgahlanong le pherekano, kgahlanong le ho nyahama. Jwale o fa kwetla ena, momamedi ya ratehang, kwetla kgahlanong le pherekano, kwetla kgahlanong le ho nyahama. Ha o fihla mathuleng a ho nyahama, hle a o fihla mathuleng a ho nyahama. Jwalo ka ha le e mong le mong wa rona ho be le letsatsi hara matsatsi le lo phamisa hlooho mosamong fela e bang bothata, ho bang boima, hobane dintho di sa re tsamaele hantle, re tletswe ke nako ya ho nyahama. Ha o fihla motsotsong o jwalo, hle ha go hetle morao moo tlohang teng, ebe wa bala one by one hore na Modimo nakong e fetileng o tshedisitse ho ena. O bale one by one. Jwalo ka Mminatobo e mong a bolela a re, count your blessings one by one. Bala ditlhonolofatso tsa hao ka bonngwe, mme o tla makala hore na Modimo na o etseditse ntho tse kgolo ha kae na. Ha o qeta ho bala ditlhonolofatso tsa hao, jwale o boledisa ke ditshepiso tsa Modimo ho diqholotso tse ntseng di le ka pela hao, hore hobane ke a tseba wa tshepahala Modimo wa ka, o na le matla. Haeba o kile a mfetisa ho ntho e itseng, hela nkile ka kula ka ba sepetlele, ke sa bile ke lahlile le tshepo, empa Modimo phamisa letsoho la ona. Hela ile ka hloka mosebetsi ka nako e telele, ka sotleha, empa ka letsatsi le leng hara matsatsi Modimo ile a mpulela mamati, ka fumana mosebetsi. E tla ga ntso a bala mahlonololo ana ka bonngwe,
o tla fumana matla tla kolla pelong ya hao, tshepo ya hao e tla tsosoloseha ho Modimo hore le hona le thajana ena e ka pela hao dipelo tsa lona di se ferekane, hobane re na le mapaki a dinako tse fetileng mo Modimo a re fetisitseng teng. Mme moratuwa ya ratehang, bokamoso bona ha re botsebe. Yes, ke nnete ha re botsebe ka bokamoso, empa re lehlohonolo hobane re tseba ya tshwereng bokamoso ke ene sa le a re jarileng. Re tlo bona le ho fela selemo sena sa 2023 e seng ka lebaka la bane re le bohlale. Ha re na bohlale le bo bonyane fela, e se hobane re le bara ba bo mamang kapo re le baradi ba bo mamang, tjhe. E se hobane re sebetsa mesebetsi e itseng, tjhe, empa ka lebaka la mehauhelo ya hae, hobane re tseba ya bileng a keneng le rona selemong sa 2023. Re mo tshepela ho tswela pele le rona selemong sa 2024. Mme re tla phela re le bahlodi kgahlanong le pherekano, kgahlanong le bohloko. Re ke ra nyahama hobane ra mo tseba, re mmone ka diketso tsa hae maphelong a rona. Re a mo tshepa ha re ho rona, dumelang ho Modimo le ho nna le dumele. Re a mo tshepa hobane o na le boiphihlelo ba ho hlola pherekano, ba ho hlola malwetse, la ho hlola mathata, e sita le ka ho fetisisa ka ho hlola lefu ka bolona. Re a mo tshepa, ke ka hona reng ho rona dipelo tsa lona di se ferekane. Le ha ka ba boima jwang, ha re na ho ferekana, ha re na ho nyahama hobane wa tshepahala. Lebaka le leng la bohlokwa la ho qetela, ha re diella leo re mo fumanang e le pheko kgahlanong le pherekano, esita le ho nyahama kgahlanong le bohloko, ke la hobane ke ka lebaka la tshepiso ya hae. Wa tla yena Morena Jesu ena ha tswela pele ditemaneng tse ka tlase, o bane meaho e mengata ka tlung ya ntate. Ke a lo lokisetsa bodulo, ha se ke qetile ke tla kgutla ke temaneng ya boraro, ke tlo le lata hore mo nna Jesu ke le ngwana teng, le lona le hle le be teng. Re na le lebaka la ho tadima bophelo ka phatla tse phahameng, ka difuba tse tswileng, la ka sebete, hobane ra tseba o na le ro, ebile hape o re tshepisitse wa tla, o tla re lata, o tla re nkela hae, o tla re tlosa lefatsheng lena la matshwenyeho. Wa tla le a matshwenyeho a re tlela ke mohopolona. Tshepo ena e re tjhesang, e re futumetsang ka hare ho rona, ya hore wa tla Morena Jesu, o tla re ntsha toronkong ena ya lefatshe lena la sebe. Taba ena e nghopotsa pale e nngwe ke ratang e matla ka monna e mong wa Setsumi. Monna ena wa Setsumi o tona phela ka ho tsoma dinonyana, ya nke seqha sa hae tsatsi le leng le leng a ye morungwana, ha ka tshwasa wa kgutla o tlo besa nonyana. Ka letsatsi le leng a se ka tsamaya hantle monna ena wa Setsumi, ya ba ha tshwase nonyana le ha e le nngwe morungwana, empa ha ntse a tsamaya ka hare ho mobu, itshare mahlotloa a bona lehe ke lane le letenyanyana lehe lena. Ya ba wa ipotsa hore na lehe le ebe ke la nonyana nngwe na. A nka lehe lena a ikgothatsa ka lona hore le ha sa fumana letho, mohlomong a ka etsa seshebonyana ka lehe lena, a pheha lehe lena a leja. Empa ho thwe itse ha ntse a tsamaya o na nyahame monna enwa, a ba le mohopolo hape hore hana ke na le kgoho e fuamang lapeng mane, ha ke nke lehe lena ke lo le kenya kgohonyane e alameng, e alamelle e sita le lona lehe lena.
ke tla ke bone hobane ke na le thaselo ya ho tseba hona ke nonyana nngwe ena e behetseng lehe lena. Ya ga fihla lapeng lehe lena ya le lona ka sotlwaneng sa dikgoho a le sunya tlasa kgoho yane e alameng. Nako ya feta ya fihla nako eo kgoho e qhotsang ya qhotsa mahe ana kaofela. O ne a sa lebetse, e ne le motho a lebalang ka pele. Ha sa lebetse o tlo makala ha ditsuonyana tsena di hlapohelwa a bona hona le tsuonyana e mahlo a bohale e ditshiba di benyang haholo ho feta tse ding. Ya ba wa ipotsa hona ho tla jwang ho tsuonyana ena e nngwe yona ha e tshwane le tse ding, ha e tshwane le tse ding, e mahlo a bohale, e masiba a benyang haholo. Ya ba ho tla mohopolo hore hana nkile ka tla le lehe le leng le thotse morung kwana ka tla le kenya tlasa kgoho ena, mohlomong ke tsuonyana ena ke a lehe leno. Ya ba ntsa di fepa he, ntse di hola, ntsa di fepa ntse di hola he ditsuonyana he. Tsa hola tsa ba le masiba, tsa ba tsa qeta kgwedi jwalo jwalo. Jwale ntho ene makatsa ena nngwe ne hola ka pelenyana, empa ene tadimeha e hlogile sa thaba yona ka hara sotlwana sena sa monna ena wa sehwai sa dikgoho. Le dijo tse di neng di tshellwa e ne tadimeha e sa di thabele, e sa natefele ke dijo tsena tse ding jwalo ka ditsuonyana tse ding. Ka letsatsi le leng tsuonyana ena e ne re ha o sena motho e be ntse ikotlolla masiba, ntse ikotlolla masiba. Athe tsuonyana ena ha se ya kgoho, ke ntsu. Lehelane ne le la ntsu lena le monna a setsomi a tlileng le lona hara moru kwana. Jwale e ne sa batle dijo tsena tse di jang ka moo, e ne batla nama yona hobane ke ntsu. Ya ba e ntse e sheba e tadima hodimo mona sotlwaneng hore na o ka se be le lesedinyana na, lesobanyana le ka tswang ho lona. Le ne le siko ho no kwetswe ka thata. Empa ka le leng la matsatsi setsomi sena sa fepa ditsuonyana ya ba se ne se lebetse metsi, tsa se hopola hore se lebetse ho tla le metsi ho tlo tshela ka sekotlolwaneng sa metsi, sa kgutlela ka tlung se sa kwala lesoba lane le hodimo moo se hlahisang letsoho le teng. Itse a santsane a kgutletse ka tlung wa kga metsi, ya ba ntsu e tadima hodimo tsuonyana yana ntsu yana bona hore monyetla ka kona kwa ho qetela. Ya ba e nonya masiba ana yona ya matha ka sotlwaneng tsena tse ding tsa makalla di thabetse tsuonyana tse ding di nana ya bapala ya sheba hodimo ya bona lesoba ke lane. E ne le nako e setsomi se tlang le metsi jwale. Ya ba ke eno e phaphama la ka masiba yona, tsena tse ding tsa e thabela tsa nana ya bapala ya o tswa ka lesoba. Itse ha tamela ya be se e tswile ya qethoha nthwane ya otlolla masiba, ya sheba dilomong, ya sheba ya tadima, ya sheba motho ena le segobe sena sa hae le seotlwana sena sa hae le hodimonyana mane. Ya phamisa momentum ya be ya tsuballa ya ba ile dilomong. Ke batla hore nna mo mamedi a ratehang e kana ba nna le wena letsatsing lena la kajeno ka tsela ya bophelo bo re tshwereng ka teng, e kana ba wa re hlekefetsa, ba re tshwara hantle, ba re hlwarisa bophelo bona wo re ikutlwang ka nako tse ding kapo ka dinako tse ngata re ikutlwang ka re ka go tonko e hlile a ga lokoloha hantle. Ka tsela tse bo ka re tshwarang teng, ka ba o kulelwa, o halwa ke ditjhelete, o hloka mesebetsi, mabaka ana mo kwala, dikamano tse sa tsamayeng hantle di ka etsa re ikutlwe nna le wena re le ka hare ho seotlwana. Empa kgothala hle, kgothala, se ferekane hle, tshepa Modimo, e ba le tshepo ho yena, itshepise ka yena hobane le haeba ho keke hwa loka hona jwale, empa ka letsatsi le leng wa tla Morena Jesu trompeta e tlalla. Lefatsheng lena ha se la bo rona. Bebele e tjho jwalo lengolo la Bafilipi le re lefatsheng lena ha se ya bo rona, le wa rona motse o mahodimong. Re na le tshepo ena ka hare ho rona e bidiwang dipelong tsa rona, ka letsatsi le leng re tla nyoloha le yena, re tla mmona, re tla siya mathata a lefatshe lena jwalo ka ntsu e ileng ya siya
seotlwana sane re tla tsamaya le yena, re tla leba ha bo rona, re tla ya ho ya ileng a re shwela. Re sa lo akana le yena, re sa lo itatlela sefubeng sa hae. Re na le lebaka la hore re se ke ra ferekana, re na le tshepo ya hore wa re tswatella, o na le rona, o re tswatella ho a ratang ho tla re lata, ho tla re lokolla toronkong ena ya matshwenyeho a lefatshe lena. Ha Modimo, ha Morena Jesu a ka o kgothatse, a o fe matla. Bokamoso ha re bo tsebe, empa re tseba ya tshwereng bokamoso. Ha re itshwarella ka yena, a re tataise jwale hore le mohla a tlang re tle re utlwe lentswe la hae, re tle re tsamaye le yena. Amen. Morena a le hlonolofatse babui ba ratehang, le kene ho 2024 le tshwere letsoho la hae, le hane ho mo tlohella. Amen. Moruti wa ge ka leboha hle ntate. Ka molaetsa ona o matla o so go fiwa ntate moruti. Mme hle ba bua ratehang, ke lemohile hore ha ntate moruti a tswela pele mona male mano anta ha so batla e nyamenyamela batla bua na konana ha tshephale empa he ele bile ka to fita mona mo ge le gona teng ba bua ratehang. Mme ka o shwa hle moruti wa ka ge le buile haholo ka botema wa ntate ka jeno. Mme ge kopa hle moruti wa ka mohlomong le bitsong la hao ntate le boetapele bohle ba keranye ntate go meme gore o le moeti fela tjhe, empa ntate ka rata go go fa monyetla hore o ko fana ka mantswe a se makae ntate a go rakaletsa babusi le mohlomong ditho tsa kereke ya hae ntate mahlolo a mangata a 2024 ntate. Ka nnete re leboha Morena re tataisitse babui ba kgabane selemong sa 2023. Ha se a ba bobebe, se bile le di-ups and downs tsa bona. Ho na le mahlonolo a lemo sena sa 2023 eo re lebohang ntate Modimo ka ona, empa se bile le diqholotso hape tse ngata. Empa le ka hara diqholotso re bone letsoho la ntate Modimo, o re tshepalletse. Ha ne re mo tshepeng, ha re tsebe na 2024 re phuthelletseng, empa re tseba ya tshwereng 2024 nane re itshwarelle ka tshwereng mengwaha, yena ya entseng mengwaha re itshwarelle ka yena, re tsweleng pele ka bophelo. Re ka sitwa ho tsamaya re le bang, empa re tsamaya le yena, leeto le tla tsamaya. Ke yona kgothatso ya ka babui ba kgabane ho lona. Amen. Ga le ntate moruti, ga le ntate ka mantswe a ntate moruti. Mme hle ntate moruti ye kopa ntate o ye thapele kwalang ntate le ona tjho rapella ba bui ntate hore ba kene ha monate 2024 ntate. Mme Modimo a kgotso a ba sitse ka merero yohle ya bona e teng pelong tsa bona, mme hodima tsohle ntate a ka sitse ka bophelo bo botle hape ntate ba thuse hore bohle ba itlhophele tsatsi le holo la go kopana Jesu Kreste, mme ba sokolohe bohle ba faralle tsela tsa kgopo. Re tsebe fela gore tsela e nngwe fela ke Jesu ntate. Moruti wa ka kopa thapelo. Ha re etse thapelo. Ntate Modimo, rata ho leboha ka tsela e kgethileng. Babui ke bana ba mametseng tsela hao, diqholotso di teng maphelong a bona, diqholotso di teng maphelong a rona. Re rata ka hore re qale ka ho leboha mehauhelo ya hao eo ntate ka bo rona e neng e sa re lokele. Ha rena makgabane le a manyane fela ao ntate a neng a o tlama hore ebe o la re baballa selemong sena sa 2023. Empa re dumela hore ko bane ntse o batla re atamele haufiufi le wena. Re kopa he ntate hore ha re tla kena 2024 re kene le wena,
re bone ditlhonolofatso hape ka 2023 tse ngata re ka nka nako ra nka dipene le dipampiri ra di ngola fatshe ra o leboha ka tsona ke ka lebaka la mehauhelo ya hao ntate ya matla ohle ka nako ena ya jwale re hape kena le rona 2024 hore difefo le ha di ka ba teng dikolotso le ha di ka ba teng empa di re fumane re le letsohong la hao ntate wena bokamoso bo tshwere ko wena rona re tsebe bokamoso empa re tseba wena ya bo tshwereng kena le rona re lwanele mathateng e re nang le ona morena re thusa hape hore dikamano tsa rona di dule le tse tiileng le wena hore mohla o tlang ka dinako tsohle hore mohla o tlang morena re tle re o kgahlametse ha bana le toro e kgolo eo re nang le yona e fetang tsohle morena ke ha hore mohla o tlang hle re tle re o kgahlametse morena wa marena re tle re re ke eo re bua mantswe a Isaya re re ke eo morena wa rona e sale re mo lebella hore tla re lopolla mme letsatsi la hae le fihlile ha re thabeng re nyakalleng ana e tla ba thabo e jwang tata rona mohla tsatsi le re boloka re etse hantle bohle bana ba hao re a kopa lebitsong le ratehang la Kreste morena wa rona amen. Amen. Le ba bua ka tanya ira ka tsa ke ka o le bua na te pheke ka bo sebeletsi ba hae ka jeno ile ana kwala selemo mo sera sa 2023 me ke le boya mo o hlo wa solution programs ke bua ka ena ntate Thapa le tete tate mo di ba la Thapa mo le nna se iso mo gudidi me ba bua ka tanya ka o shoro fela he re le buile haholo he ile ka bontsha ka romano ka setso yona ho tloa bosebetsi bo kadile o fihlela tjena ba teng batho ba tshetseng bosebetsi bona haholo o fihlela jwale tjena mme re mema hore re be ha mmoho hape 2024 ha mo kana modimo tsa ka bolokile ba bua ka tehang ka o sholo hle ba modimo ka boloke bohle o tla kopana hape kgaso tse tlang happy new year ha ebe khotso Amen.